കുറെ സമയമല്ലോടാ ചാർജിങ് പോയിന്റിന്റെ പ്രശ്നോടാ എഴുതിയിട്ടുണ്ടല്ലോ. If any assistance is required regarding AC lights and mobile charging point. 972409. Hello. Railway helpline number. My charging point is not working. Train number 10 Jam Express 19578 I think. B3 coach 40 seat number. B3 46 charging board not working. Yeah, charging board not working. Drive is sent over. Okay. Come fast as soon as possible. Yes. 27 വിളിച്ചത്. നോക്കാം എത്ര മിനിറ്റ് കൊണ്ട് വരും അല്ലേ? നോക്കാം. വിജയിക്കോ 5:27 5 മിനിറ്റ് കൊണ്ട് ആളെത്തി മോനെ ആളെത്തി. ഇതാണ് ഇന്ത്യൻ റെയിൽവേ. ശരിയായിന്നല്ല പറയുന്നു. നോക്കാം. എന്നെ കുമിടാമുയ